Saludos a totus dae Su Masu. Oje, su ùndighi de Ladàmini o de Santu Gaine, si boleus. E totu cantus connosceis sa situatzione mea e chi sa cumpanza mea Margherita est condividendi inconditzionadamente. Semus arribbados a seschentas dies de cundenna chi s'ant bogadu sa currente. Si dd'ant bogada i propri servitori de s'istadu invasore italianu, in sa persona de su sindecu e de totu sa giunta comunale de Su Masu Elmas. Nau custu, cherjo ringratziare a totu cussos chi s'ant dau e s'ant donau solidariedade, fintzas econòmica, una paradura chi fait parte de su còdice antigu de su pòpulu sardu. E bollu ringratziai pròpiu totu cussas pessones, cussos chi ant donau custu azudu, custa paradura e ddos bollu ponni in connoschèntzia chi cussu generadore chi emus comporau, comprau a sa Bricoman, fortzis unu pagheddu tropu in presse, ca s'apretu fiat meda e fortzis at cumandau finas sa disperatzione e in pagus fueddus cussu generadore dopu unu pagheddu 'e tempus, podimus narrer dies, iat pigau fogu e dopo insomma anda e torra anda e torra in s'assistenza chi m'est costau unu sciacu mannu de dinai Insomma, unu bellu costu econòmicu e gràtzie a una lìtera de sollècitu de s'avocada de Libertade, sa presidente Giulia Lai, chi at iscritu una lìtera de sollècitu chi, insomma, cherio su su rimborsu e non prus assistenza de una cosa chi no s'agatat rimèdiu, insomma. Bene, su rimborsu est arribbadu e comente s'apo nau sa paradura in su còdice antigu sardu una borta portada A tèrmine, a compimentu de custa nòbile atzione, sa paradura si depet torrare. Ed est pròpiu custu chi deo bos bos bollu pònnere a connoschèntzia, chi Cras iat a depi benni Martino Orrù e ddi donu su dinare chi est istau ispendiu po comporare custu generadore e a torrai a ognunu sa cuota chi iat partecipau nobilmente a custu nobile Custa nòbile operatzione, chi s'at, insomma, fra disagios e chi siat consentiu finas de tirare a dae innantis cussa currente, ca comente iscieis ormai semus galu caminande Cun su generadore e cada die depimus comporare sa currente chi iat essere sa benzina pro fagher caminare su generadore pro nos garantire allumancu. Sas operatziones chi essentziales pro sa vida, pro nos sapunare, pro si sciacuai e totu sas àteras cosas chi serbint ormai in d'una vida in custu servìtziu essentziale chi a mei e a Margherita s'ant privau, ripeto, si dd'ant privau su sindacu de Elmas e totu sa giunta naturalmente at aprovau, est chiaru. E comunque siat Nosu sighimus custa resistèntzia, tiramus a dae in antis cun generadores chi eus comporadu cun unu piticheddu finas chi tenemus prima de sutzedi totu custu e semus tirende a dae in antis, semus in sa resistèntzia. E e sighimus a cumbàtere. Bos torro a ringratziare cun d'unu imprassu mannu e cun d'unu saludu pro custa gràtzie pro custa nòbile òpera chi eis contribuidu. Spero chi acetteis custa naremus, decisione chi apo pigau e poniebos in cuntatu cun Martino, naturalmente si benit, m'at promintu chi cras beniat a pigai su su dinai e bos torro unu gratzie mannu, unu gratzie mannu a totus. Cussos chi ant contribuiu a chini boliat e non at potziu, bos torro gratzie. Deo, comente podo, finas cun s'azudu inconditzionadu de Margherita, tiramus a dae innantis Tiramus a dae innanti fintzas a cando no agatamus un'àtera solutzione. Pro como nos tocat a andare a dae innantis cun sos generadores a benzina. Gràtzias a totu bois, un'imprassu mannu dae Su Masu. Resistèntzia, ribellia, indipendèntzia. Gràtzias a totus e bona die.